Sa doim a ungil tutau el mo er kau. Me a kot ak mereng a sulem, ultecha er kemam e mereng a sulem el mo sebechem el accept er tia el techall el mo sebecham el meder er tia el radio er kau. Me a kot e Mister Tellames, kede mereng a sulel a rubak er tia el klengar er kid, me tia el mlo merek el rak el blo sebeched el kudmeklii, kudmokl a ikel mle sebeched el tmung, remuul, e kuk mo aimuul er a 2020, dimlak de mekesakl doureng er a budech el mo er a rebek el chad el rokui. A uchei er a ki bo mo omuchel e Sado e kdu sus er kid el mo er a remengeteklel tia el beluad. Me ng ngar er a bab el sus a mo er a Ibedul me a Reklai, me a rubekul Belau, Bilung me a Ebil Reklai me a remechesil Belau. Me a tengakl el daitorio el Tommy Remengesau me a rokui el chad er a government, administration er ngii, me a Chief Justice Ngiraklsong me a rechad er a kort, me a tengakl el Baules, me a tengakl sel Anastasio el tir a mengeteklel Olbiil er a Kelulau, me a rokui el chad er a Olbiil er a Kelulau. Uchei er a kild er a Mike el mo er a ta Senator Chin e Sado e di de, so, uchei er a bo dobechiu e kulengit a nglunguuch el mo er tirke el rokui el smecher, most especially a Chief Justice er kid, me tirke el rokui el mengeteklel Belau el telkib el smecher er chelecha el taem. El uaisei, sei kid a di mo introduction er tia el program er kid e kuk di a bla el mo er a Senator Chin, me kuk bo ledu. Kmal mesaul e Senator Akitaya, kmal ungil tutau el mo er kau e Sadoi, me ak di kuk el oureng er a kmal ungil beches el rak el mo er a rebek el chad el orrenges er tia el program er chelechang, er a Belau el ngar er a Belau, me a ikrel Belau, me a rebek el chad el kiei er a Belau er tia el beluad. Se domes e Sadoi e kede mla ngeltengat el ng dimlak a kora kmal major, kora accident me a ngerang er a beluu er a Belau, except er a se ng mle New Year's Eve, e Senator Ngirchebangel, ng mla er ngii sel seseb el mla er sei me kede feel for them, e dirrek el kmal odanges a nglunguched el mo er tirke el chad el kuk miltemall, sei kid el ikei. Di dimlak a kora kmal major el kora telemall e Mister Sadoi. Kede mereng a sulir a rebulis, me a rechad er a hospital, tirke el kuk ulureor el mo diak el sebechir el mo obengterir a re families er tir. Diak el ngar er ngii e Sadoi kede kuk, tirke kuk ngar er a ureor, kirir kuk meruul a ureor me ng diak el duulel. Me kede kmal mereng a sulir, tirke kid el chad, me kuk dimlak el sebechir el obengterir a families er tir. Osisiu el taem e Sadoi e ak dirrek el kede medengei el uasei se er a holiday season. E aika el siobai a sel dobong e domes er tirke el chad el oureor el mo er a blil a Song er a Surangel me a WTC. E ng ngar er ngii tirke el chad el oureor e Sadoi el mera el they work hard. E dimlak el sebechir el obengterir a family er tir. Me kede dirrek el kmal mereng a sulir a aike el kuk temir el uldars el mo er a buai el mo sebechir a rebek el chad el mo shopping er a kuk present er tir. Me a ngerang el mo er tirke el kuk families er tir. Me di kuk di knguu a osenged el mo er a outlook er a economy er a Belau e Sadoi er a future. Next year, this year, 2020. Kede medengei e Sadoi el Vice President er a Taiwan a mle er a Belau. Me dirrek el kmal mereng a sulir a President el mlo sebechel el kuk arrange sei kid. I'm sure a economy er a Belau me a tourist er a Belau a dirrek el mle ta er a subject. Me kede mereng a sulel a President me tia el administration er ngii el mlo sebechir el odulii a Vice President er a Taiwan el mo sebechel el mei er a beluu er a Belau. Sel kuk domes a kuk kmal di soad el kuk kiker a economy. E ng kuk ngar er ngii a uldesuek a se klou el beluu er a Sina. A kid a Senator a kid a kuk kmal omes er ngak e kuk kmal mengesengul e ng kuk kmal soal a Taiwan. Di kuk domes er a economy er a Belau e Sadoi kuk kmal di economy alone. E ng kired el mla mo osiik a ngodech el teletael. Ak di soak el di mo meketeklii el mo er a rechad er a Belau se bo el klou a rengud e it's optimistic a economy er a beluu er a Belau. Lastly, Sadoi, a Senator Senior a blo melekoi er a Family Day. As a politician, Sadoi, kede, I was able to be invited mo er a betok el kora gatherings. E ng mera el mo important e Sadoi sel domes er ngii el er a family together. Mera el ngar er ngii a chelebuul er a Belau, ng di sel domes er a rechad el tirke el family el blo er a rekeblirir e me mengedecheduch er tir. It's not so much about money, it's the family togetherness. Me ng, I guess, soak di mo dulii a tia kid el uase a kuk sel kora resolution er ngak, e dirrek el soak el odersii me a rebek el chad er a Belau. Uase de lmuut el mo kerekikl er sel klebelau er kid me a family er kid. Le ng important. E a kumdasu e kid el rokui a mlo invited me a rebetok el basio. It's not so much how many steaks, how many this and that you ate, but the family togetherness is what counts. Ak dirrek el kmal di mo lmuut el kmal mereng a sulir a rebek el chad. E oureng er a kmal ungil el beches el rak. E de continue er sei kid el family togetherness, e Sado, e kmal mesaul er a techall. Kmal mesulang a Senator Chin er sel kmal ungil el New Year resolution, family togetherness. Kmal ungil tutau el mo er a rebek el chad el mlo sebechir el obengked er chelechang. E ak kmal mereng er a ungil beches el rak el mo er a rebek el chad. E kmal mereng a sulem e Sado er a techall el kuk sebecham el mer tia el ongeru el sils er chelecha el beches el 2020, e merekong e kuk mo oureng er a kmal ungil beches el rak el mo er a rebek el chad er Belau. Me a ungil beches el rak el mo er a beluu er Belau. A elii e ng mle kot el sils, aki mlo er a ta el siobi er a Mrs. Bernie Geldermans, e ng kmal mlo dechor e ouchais el uase ng dirk sweet 16. Mera el mle ungil ngii el ta el siobi er ngii el mechas me ak kmal oureng er a ungil ta el siobi el mo er ngii me a ungil el beches el rak e mera el ungil el family get together er tir me ak kmal uase wow, ng kmal klou a family er ngii e te mera el mle celebrate er a ungil kot el sils el obengkel ngka el mechas me ak kmal el kora mle admire a family er tir e se kid sel lolekoi er ngii a Senator Chin. E ngka dirrek el kora milsaod er a economy, me ng, I hope e chelecha el beches el rak e Sado e ng mo sebeched el ngar er ngii a resolution er kid el ua chimo el beluu er Belau. E tia kid a proposal el kora soak el bo de start el mesaod er ngii. E ak kmal ulerrenges er a Doctor Tellei er a louchais el kmo uase te kmal betok er kid a mlo smecher er chelecha el 2019. E kede dirrek el chiloit a record el udoud el mengetmokl aika el mechesengud, 8.3 million el mo er a 230 el mechesang. Me ng se kmal klou el financial burden el mo er a family, especially sel financial pressure me ng dirrek el mera el domdasu er ngii e ng klou a ultutelel el as a nation e kede mo ungil a cheldecheduch el kirel. Ng di sel domes er ngii e it's a economic decision, economic burden. E kmal siukang er kid, kmal tradition er kid el kaingeseu er a delongeled. Ng di sel domes er tia el siukang er kid er a kemeldiil e ng ua el kora starting to move away from er sei kid el tradition er kid, e a kumdasu e ng klou a ultutelel el deluut el nguu el mo er sel kmal siukang er kid el klaingeseu e chelebuul. Sel bo er ngii a kemeldiil e ng chelebuul me ng kired el kaingeseu. Ng di chelechang e kede mla mo move el mo kora di omuus a kall, e ng mo diak sel family inclusion el kmal part er sel tradition. Le sel ngar er ngii a mechesang e ng kired el include er a rokui el chedad. Ng di chelecha sel di include er a rokui el chedad e kede ua di expect a udoud. Me kede omdasu el uase kede mekerang el lmuut el move back el mo er sel tradition er kid. E bai kmal klou a ultutelel el part er tia kid el tradition er kid sel economic impact er ngii. E a kede mekerang e lmuut el move back er ngii me kede kmal di mo mengakall er Belau. Me ng mo kede mo healthy. E dirrek el tia el udoud el mo choit a di mo er a chelsel a beluu er Belau. Le lsekum kede di mengakeled me a expense er kid a di expense er kid el chad er Belau, e kede orrekedii sei kid el udoud. Ng di lsekum kede di merael el mo mera, mo menga ungil kall el menga er a steak me a potato, e tia el ududed a di mo er a California. Me ng kmal kired el omdasu er tia el economic balance, tia el trade balance, a uchul me a bek el beluu er a beluulechad a talir a trade balance er ngii, ng show er a wealth el uasei ng ngera mle tmuu, e tela mlo tuobed. Sel delongelel a Merikel me a Sina, uchul me a Trump a soal change sel trade balance. Le ng medengei el uasei ng klou el udoud er a Merikel a tuobed el mo er a Sina, e kekerei el udoud er a Sina a mei er a Merikel. Me ng uai a Merikel is losing on the trade balance. Me ng kired el mo omdasu in that same context, sei kid el osisiu el klungel a tia el omengetmeklel a kemeldiil er a chelsel a keizai er kid. Le tia keizai er kid e traditional keizai. Le ngar er a mong e ng diak a ngodech el keizai, ng di aika kid a keizai er kid me kede kmal ousbech el uasei ng mekerang e mo sebeched el lmuut el go back el mo er sel tradition er kid. More inclusion er a rechad er a Belau, e mengakeled, e interaction er a delongelel a rechad er a Belau. And I think that way kede mera el mo er sel mode er a chelebuul, e merekong e mo kausisbech, me kede mo interact, e kede mengal mo kaodengei. Ng kmal ta el rirengesii el uasei, kora milsaod a kid el kemeldiil e uasei, sel debo er a kemeldiil e kede di orrenges a belduch el merekong merael. Ng mla mo diak sel, ng mla mo diak a dak el meruul a kall, e dak el mengaus a sual, e dak el mekerang. Ng mla mo diak sel interaction er a family. So, the tradition is changing. Me kede kired el go back. We need to take it back to how it was done before, and I think e ngii a mo sebechel el serve us as a nation. Me sei kid a kumdasu e ng ungil el resolution el kid a mo dmak el rokui e mesang el uasei kede mekerang e tia kid el most economic activity, kot el klou el wealth me a udoud me a kall me a ngerang a interchange sel bo er ngii a mechesang, a kirel serve er kid e kirel support a family er kid, ng diak el bai kirel mo burden me bo de ease el mo kiei er a off island. E kuk di bo ktouch a ikel ureor el Olbiil er a Kelulau el kuk committee er ngak a kora ulungerachel er a last year, me a status er ngii me chelecha bo dmu er a beches el rak e kede kora mekerang. Me a ta er a mle klou el issue er a FY 2019 a mle issue er a solar, sel issue er a energy, e kede kora mlo conclude er ngii el uasei el lmuut el mo er ngii a bid. Me ng kede milsang a PUC el kudmeklii a bid. Me a sei kid el bid er a solar a dirk merael, e te mla evaluate, e te in the process a evaluation a ikei kid el bid. Me ng chelechang e te, they're down to three el kombalii, te mla eliminate a ikel rokui el kombalii. E a se er a last leadership meeting e a kora milengedecheduch a rechad er a PUC el meruul tia el bid e te uasei kldei el kombalii a medechel. Merael a evaluation er a ikei kid el kldei el kombalii, el a te mo rank el one, two, three. E merekong mo start a negotiation el obengkel a number one. A lsekum a number one a mo diak el sebechel e te mo er a number two, a lsekum a number two a mo diak el sebechel e te mo er a number three. Me ng sei kid el mo award er tia el bid er chelechang a dongiil er ngii. Me ng ureor el kora mle meringel a omesodel. Engdi kede mera el mle take a time el uase de lmuut el mo rullii el oltirakl a ikel procedures er a procurement, sel bidding process. At the same time, e a PPUC el bo lengit er tir a expert el mei el olengeseu er tir. Me ng ngar er ngii a teblong el foreign entities el ngar er ngii a expertise er ngii er a solar el obengkel a PPUC el evaluate a ikaikid el bid. Me sei kid a do kora mengiil er ngii. A number two el kmal kora klou el issue er chelecha el FY 2019 a sewer project. Kid a medengei el uasei, a committee er kid er a PUC and HT a mle betok a hearing el ruul el obengkel a PPUC, e tia kirel mla mo merek, me a mle moktek er a kid a kmal uasei ng mekerang mo merek tia el project. E oltirakl a ikel cheral me a ikel mle objectives er tia el project a mekerang a bo de achieve el el make sure e ng tia el sewer a serve er sel mle kirel kudmeklii el kirel a keizai er a beluu er a Belau e support er a rechad er a Belau. Me ng kede medengei el uasei ng dirk medechel, dirk rewoll, dirkak bo lemerek, te mle promise er a September, el mo November, el mo December. Me a last el update a mle kirel December e ng mo merek. December 31, e le kid tia el 2 days after December 31, e dirk omes er a rael el dirk open, a sel bita er a post office, te chairman and CEO er a board er a PPUC a mle update er sel leadership meeting el uasei they're looking to, te ua el longetmokl aikeikid el dimlak el mle mekngit el omechoel er a baeb er aikeikid el meklou el intersections. Me ng kirir el kudmokl aikeikid e merekong start a omengesuart er tia el main road. Me ng, I hope they're on target, e mo sebeched el finish er a rael. At the same time, e diak bo under pressure e lak derellii tia el sewer line er a eungel a rael el mo ungil, because that will not work for us either. Me ng klou a ultutelel el bo derellii tia el ureor el mo sel kot el kurebab el sebechel el mo ungil, e el 2020 tia el sewer line a kirel el mo oureor. Sel beches el treatment plant a kirel el mo oureor, me tia el sewer line a kired el activate er ngii, e mo sebeched el osuertii a rael er a bebul Oreor el mo diak el mekngit a rael. So, tia el year a 2020 a kirel kmal mo ungil el rak. Kede, we're looking to finish aikeikid el meklou el project el mle kirel el mekedmokl. Kid a medengei el uasei kemam a five el senators a kuk sel ureor airport e aki dirrek el mle somam el uasei le bo el transparent a process, transparent aike el rokui el documents, ng di dimlak el bo el uaisei el uldesuam el uasei el bo el sebeched el mes aika el document er a airport el rokui, ng di ureor a merael. Me ng kede appreciate er seikid el uasei ureor a merael el bo el sebechel el mo merek a airport. Me so, sel project er a airport a dirrek el kmal on target. E kuk 2020, e Mister Salvador, e aki mla er a leadership meeting e a BSCC, Belau Submarine Cable Corporation, a odersii a uldesuel. Me ng te meskid kemam a document el uasei le bo lenguu a $25 million el additional loan el bo lsebechir el lotuoklii el mei er a Belau sel another cable. Me le bo lengar er ngii a standby cable me lak a taem el sebechel el meloched a cable er a beluu er a Belau. Me te uluuchais el uasei te kmal mla negotiate er tiang, e mla evaluate er ngii, e ng di ng locha mo ousbech er a sovereign guarantee er a beluu er a Belau me ng locha kirel el mei er a Olbiil er a Kelulau. Me aki mle ask el uasei a lsekum ng uaisei e bo msubmit a documents el mei er a Olbiil er a Kelulau. Me a, I guess a committee er a PUC and HD a is looking forward el kuk mo mesa seikid el project er a BSCC, e merekong e mo sebeched el kongei er ngii, me a lechub e kede kuk lmuut el betok el questions a ask, e mo sebeched el ngousbech er a sovereign guarantee me ng kirel el mei er a Olbiil er a Kelulau. Me ng di keikid a kora ngar er a committee er ngak el kudengei, e ke medengei ng election year e Mister Salvador, me ak locha mo house to house, me a lsekum ng mo diak mesekak el mei, e ke medengei el uasei, where I am, ak locha merael er a delul obliil er a kmo ng ker, me ak kmal di mereng a sulem er tia el techall el mlo sebecham el mei er chelecha el tutau, e kmal Happy New Year el mo er a rebek el chad. E lak moubes er sel resolution er kid el kirel a kemeldiil. Thank you. Me bo dongesii a Senator Ngiraiabang. Saul er a techall e Sado, e sel dokiu el a Senator Inabo, ng kora di mla metikinged el rokui me ka hale kora liluches er tia el babier e ng start el cross out. Ng di ngar er ngii a bebil er a kuk soak el mo tmung el kirel tia el beches el rak er kid el chad er a Belau. Sado e ng mera el ua ikel tekoi el bla ledu Senator Chin, e ng ngar er ngii tirke el dersta el chad el ulureor er a temel a holidays, Tirka either e te moktek er tir a milengkar er kid, te mengetmokl er a resmecher er kid, e kora mengiil er a. E dirrek el ngar er ngii tirke el kuk lulebes er tir el mengeltmokl er a dengki er kid, me a sewer er kid. Ak dulii tia Sado e ak kora ungelak er a bebil er a taem el uasei ngak a mla nguu a summons el mo er a Ngerchelong. A rechad a oker er ngak a se tia el ngar er a belkul, ak uasei ng demak me a delak a mla order er kemam el ngelekir, me a rengelekir a rengelekir, el uasei kom mei er a Ngerchelong el me weekend. Me ng over this weekend a ki mla er a beluu er a Ngerchelong, ng di ng mla er ngii ikel kuk kulebes me a kulemekall el mei er Oreor. Tia cheroid el beluu me ng two times el kbla er Oreor, e ak mle notice er a mla er a PUC el mle park er a Koksai. Ko se tirka te locha mekerang er tiang, ng di I know what they were doing there. E tirka mle on call el ngar er sel substation er a Koksai in case e ng trip a line me ng kuk mo, kuk doruul a ta er ngii er a ngklel e ng te mereched el restore a dengki me ak medengei el uasei ng ngar er ngii tirke kid el kuk chad er a PUC el mle on call el standby er a Koksai, me ng diak di ngar sei. Me ng mla er ngii tirka el mla er a dengki buu. Me aika a diak el automatic el orael el machine. Ng kirir el ngar er ngii a rechad el omes. I'm sure ng te dirrek el mla er ngii a rekuk bebil er kid el oureor er a PUC el dirrek el mla er a sewer sel merael a chisel division er a PPUC. You know, ng dirrek el dimlak el sal ungil er a Christmas me a beches el rak er tir. Me a dirrek el mla er a skotio el oureor. I just so happened el mla er a omerael, came back Christmas Eve. E le kulebengkel a family er ngak el ngar er a omerael, e ak return el mei er a Belau Christmas, actually Christmas Day. Sorry, Christmas Day. E mla er ngii a immigration officers el oureor, mla er ngii a rechad er a customs and quarantine, airport police, you know, kede bebil er a taem e kede obes er tir, e ng di, you know, things have to keep working, operating, e kede spend a time el obengkel a family er kid, ng di ngar er ngii tirke kid el kuk ta el chad el mera el diak a techellir el enjoy sel family time el omesingd er kid a enjoy er ngii. El obengkel se, e Sado, e ng di kora soak el share a personal experience er ngak el kuk kirel a family time. Sado, e ak ngiluu a summons el mo er a Ngerchelong. Ak dilu er a uchei, ng demak me a delak a dilu er kemam el uase tia kid a schedule, aki mlo er a Friday night. E le aki teua el ngelengel ngka el rubak me a mechas, e ng ngar er ngii a 11 el grandchildren er tir. Kemam el rokui a mlo er a Ngerchelong er a Friday, Saturday, e mla er sel all the way el mo Monday. Ng, you know, ng important el spend a time el obengkel a family er kid, ng, you know, sometimes we just don't know how much time is left. Ak kmal appreciate er a demak el dirk kiei, ngka mo 80 years old er a next year. I mean, ng mo 2020, el chelecha el year. El chelecha el year e ng mo 80 years old a demak. E a delak a mo 16 er el chelecha el year el dirrek. 15 and a half er chelechang, ng di sometime in May ng lmuut el mo 16 a rekil me ng ak kmal appreciate er sel effort er tir el oldak er a family. E ng ngar er ngii a taem el uase kemiu el rokui a nguu a order, me a dirrek el group el ngar er a Messenger el uase ngike el mechas a otebedii a order. Of course, ngike el rubak a order. Ng di a mechas, ng di ngike el demak a dirrek el sal mo medul a rua Facebook me a ngerang me ng, you know, otebedii a order el uase, ng uaisei, ng uaisei. A lechub ng locha bai boss er ngike el rubak, I don't know. Ng di ng otebedii a order el uase ng tia kid a taem e kede mei. Kede mei, e ng sei kid el closeness er a family kot el klou a ultutelel. You know, you spend time together and ngike el Olek a, er a Eric a ultebedii a chimo er a siasing el diak el sal soak, ng di, you know, it really shows the importance of family and togetherness. Ngak me ngii me a ngka el klou el brother er ngak el dengchokl er a btil a pick up. Ko er a Senator Senior, ke dirrek el mla mesa ngii el siasing. E ng uase, half ton of love or something like that. Le ng, o, me a telkib el olab a bond me tia el pick up a telkib el ua el tellat el bedul. Ng di, you know, it's those kind of memories that are important. And it's family time, we can enjoy. Ka locha friend er a Ochellek e Sadoi me ke locha dirrek el mla mesa ngii el siasing, ng di er ngii di ungil. Ng di, you know, important a de spend time el obengterir a family er kid. E soak a lak dobes er tirke el kuk mlo diak a techellir. And hopefully they can have some time el kuk mo live er tir sel kuk, le te kuk ua lilatemir er aike kid el holiday season el kuk alternate me ng spend time with their family. Mla er ngii a kora kmal interesting el statistics el krireng er a, actually just this morning el omekall el mei. El rak a, we had the highest number of deaths. Te se te kot el record er a ikel kuk record el dolab el uasei ng kot el ngar er bab el ildisir a rechad er Belau el mlo smecher er a chelsel Belau me a iklel Belau. You know, se, of course, as population grows, aika mo happen. Ng di ng locha diak el sal ungil statistic. And it's something I think kid a kired el mo conscious of el uasei ng locha kired el telkib el mo kerekikl er a teletelel a health er kid. E kuk remuul a ikel sebeched el prolong er a klengar er kid. A ta er a kringesir a di chelecha el tutau el uasei ngike el kot el ngalek er a 2020, actually ng milechell er chelecha el, se ng elii? Actually ng milechell er a January 1st. Ak remember a last year kede locha mlo mengiil 1 week, ng longelakl er a 1 week el mengiil er ngike el kot el ngalek er a 2019. Me sel ungil olangch. Le ng a ta er a challenge el face er ngii a beluu er a Belau a birth rate er kid a on decline, e a death rate er kid a on the increase. Me se belkul sei a uasei a ildisir a rechad er a Belau a mera el mo mekesai. Ng kired el encourage a good health, me ng diak el betok er kid a mereched el mo smecher. Osisiu el taem ng kired el encourage er tirka el younger generation, e kemam a mla mo mechut, ng di kid a sebecham el omechell. Ng di tirke el younger generation, uasei ng ngar er ngii a techall er a chelsel a beluu er a Belau. Mkiei er a chelsel a beluu er a Belau, e mo mechell er a chelsel a beluu er a Belau. Ng sei kid a challenge el chelebangel er ngii, e kumerang el uasei ng ngar er ngii a pressures a uchul e a younger generation a diak el sal mesisiich el omechell. And it goes back to the economy, it goes back to the, tia tekoi er a siukang er kid el, a kumerang el uasei ng ngar er ngii a ngeru el tekoi a orreked er a rolel er a beluu er a Belau. A one, a husband and wife a mla mo realize er sel expense el omekeroul er a ngalek. Me sel realize er sel expense el omekeroul er a ngalek e te mla mo bekikl el uasei kede di el one a enough or two. A three, four, five a se ng mo diak el ngar er a ochur. Ak medengei a demak el one of 14. A re cousins er tir, ngii a mle 10, 12, 14, 16. A ngar er a chelsel a chimo el family. E le kemam el kuk ngelekel, ng ngar er ngii a rebebil er kemam el di teru el ngelekir, me a retedei, ngike el kot el betok a reteua el ngelekel, ngike el obekuk. Ngike el mle telkib el aggressive, a kuk uldesuel el uasei ng sebechel el, you know, but I mean, sei a challenge el chelebangel er ngii, as a young family, kede omdasu el uasei, you know, ng mekerang a support er tia el klengelakel. E sei a mera el tekoi. E a challenge er sei a se ng ngar er ngii a ungil ureor er a Belau. Ng sebechek el earn enough el sustain er tia el klengelakel el bla ak kosiou er ngii. A hospital ng ngar sel level el sekum ng mo smecher a ngelekek e ng sebechel el kudmeklii. A skuul ng ngar sel level el sel osisecheklii ngka el ngelekek el a ta er a klebesei el di bo el ngii e ng sebechel kuk lotekur a ikel ngerachel el ngar er a klengar er ngii. Aike kid a challenge el face a younger generation er kid, e a kumdasu e ng challenge er a government er kid, el challenge er a leaders er tia el beluu el uasei tia el hospital er kid ng ngar sel level el sebechel el omekar er a rechad er tia el beluu, me ng diak el kora suebek a rengrir el uasei el bo er ngii a ngerang, ng diak el bo er a hospital, te locha kirir di omdasu a medical referral, you know. a skuled ng ngar er sel level el expect er ngii, el sebeched el diak di compete er a chelsel a beluu er a Belau, ng FSM, ng beluulechad. Le tia, we're in a global society. Me aike kid a challenge el kumerang el uaseng face a younger generation. E a ta er a kumerang el uaseng kot el klou el challenge el mo er tir, le ng soad e, as politicians, kemam a dirrek el mla mais el mo er a ngklel a beluu er a Belau. Aki mla socialize el obengterir a tirke el ngeleked el ngar er a iklel a beluu er a Belau. They enjoy those freedoms. Me ng diak de blame er tir el uase te mle move el mo er a Guam, te mle move el mo er a Saipan, te mle move el mo er a Merikel. Ng klou a rengrir er a teletelel a ukeruul, klou a rengrir er a teletelel a skuul. Ng di kumerang el uase sel ta er a kmal klou el eokl, ak kmo uaseng eokl. Le kumerang el uaseng ng eokl el ua el dikea el sal kmal mengesang er tir, me a lechub e ng burden el mo er tir a tekoi er a siukang. You know, we see it every day. Kede mo er aika el siukang e ak di share a ngar er ngii a le kora mle chesokl, ng di ngar er ngii a reteru el mechas el mle ua el house guest er kemam er a this last couple days, e te mle er a kora klou el omdibel er a remechas er a Micronesia. Ngar er a, ng ua sel nguu er chelecha el sils er a ikelesia er a Sabadong. Te kuk di remechas me a redil a ngar er ngii a kora kekerei el conference er tir. Me te teru el mechas er a Ponape, mle kiei er a blimam er a kesus me a Ideliseb. Aki kora breakfast er a elii er a tutau e oustori. Me ak el mo mesaod a tekoi er a siukang me a tekoi er a politics, ng di sel kora, e ngka el chimo er a mechas a kora mesaod a teletelel a kemeldiil er a Ponape. Ng uaseng, oi, a rechad a mei er a kemeldiil, el olab a ikel sebechir el mei el ngeseu. E te di meluches er a babier, a family meluches er a babier, e ng di ng diak a re announce. Le mla er a rengrir el mong me te di lmuches. E kid a obas e kid el babier, me sel kuk bo le ngar er ngii a chelsengrir, e ko se, o, ka kid el chad a mlei, tia kid a luleba el mei, me ka le bo kisterir, e kuk kungelim er tir a kuk, e sel kumerang el uaseng kot el klou el burden me a lechub e ng ua el bla letemellii tia el siukang er kid, tia kid el oldiu a belduchel. Le ak ua ksilodii el mo er tir el uasei, oi, ng ngar er ngii a rechad el ngar er a klengitreng el ngar er a chelsel a blai. Ng di ng betok a tento el seterikl. E tirke el chad el mei a diak el sal kmal ngar er a klengitreng. Tirke el mei el orrenges aika el belduchel, e menga aika el package food, e merael. Sei a, e tia social event, a uchul a re politicians a omais aika el kemeldiil ng social event. E a mera el ngar er a klengitreng a loit el ngar er a chelsel a blai. E kid a ngar er ngii el oustori, e mekerang, e ng di sel kumerang el uaseng kot el klou el problem el challenge er kid, sel doldiu aika el belduchel e ng, e ngera uchul me kede soad el orrenges. E kede se, o, tirka kid el telungalek a ngiluu a telael el mei. O, tirka ngiluu a beldechelir a mle eru el telael. O, tirka el sel kuk kemeldiil er a kmo ng techa er a last week. E te kora idelii a edei el telael. Me ng ngar er ngii sei kid el, e le kede kuk omdasu er a next el kemeldiil. E le tirke dilii a edei el telael, e tia kid el kemeldiil a di eru el telael. A, tia mekngit. Sel next e ng kirel ngar er a eua el telael, e ng, you know, ng ngar er ngii sei kid el for what? For what? Ngera kmal purpose er sei? Me ng sebeched el di mo orrenges el uasei, diak, te kmal mle mesisiich, me ng, ke kemais a sei klungel a beldechelir. You know, mekngit a dolekoi e ng di ng dirk el mo merek a ta er a kmal klou el mechesang el 200 something thousand a milchudel. Sei record for a one el kemeldiil. E tirka kid el mechas er a Ponape el uasei, aika mlo harau a ngerang? Ak uasei, Alex, o, diak a kemeldiil, mlo harau er a rebuch el sechal. O, le ng kmal tela el kall a loruul. Kemam a kele ungil a ki move el eko er a Belau, ki bo mstart a catering business. You know, I mean, aika kora ngelakl, ng di aika ng mo part er tia el society el ngar er a chelsel el, you know, ng challenge el de face er ngii er a bek el weekend. El ngak a mla mesa er a rekuk, ak mo dulii a ta er a tekoi el chad a diak el sal ungil er a rekuk rebebil er, you know, there's no secret, ngak a dirrek el involve er a one er a business, right? Me ng te mei er a buik el uasei ngak a meleng a udoud. Me ak meleng a udoud el mo er a kerang. Ng ngar er ngii a basa er a merael mei el weekend, ng soak el mla er a 800. Kolek. Me ak, el ak dulii tia el mo tomelterir tirke el kuk merael mei el olab a bebil er ngii, ko se, okay. Ng merael mekngit a renguk el meskau a allow er kau el meleng er a 800, e ng bam telechull er tia el blals for the next 3, 4 months. El deduct er a btil a paycheck er kau for what? El for announcement el uasei kau uleba 800 el mei. Me mo ousbech er ngak el mekngit el chad. E bo mdu er a family er kau el uasei, ak millasem, ak millasem me ng di te dikil ngii er ngak er a 400. Actually, ng soak el zero. Ng soak el zero. Le ng, you know, ngka el sechal, ngka el redil, ngka a betok a chelebengelel. Ng kirel take care a rengelekel. Ng kirel take care a dengki er ngii. Ng kirel take care a kall el mo er a blai. Ng kirel take care a cheluchul a mlil. Ng kirel omechar a mlil. Ng kirel omechar a uniform er a skuul. Me a lebetok a ngerechelel. And yet e ng meleng er a ua klungel tia el udoud just for an announcement er a kemeldiil el uasei ng kora kmal mlo ungil a beldechelir. You know, e se kumes er ngii el retire a dirrek el kmal, it's a huge burden el mo er a society er kid me a re young families er a chelsel a beluu er a Belau, sel debo er a Merikel. And I'll go back to that. E te kmal enjoy me te daes el ng, of course, ng ngar er ngii a ikel message er a Facebook, ng email, ng ngar er a uasei ng kemeldiil el tang a mera el mei, mo durokl a ikel sebechemiu, me tirka el ngar er a ikel Belau a mera el odurokl a ikel sebechir el mei. But they're not here to feel that pressure. A lsekum sel udoud a liliang a mle ngesonges, te ngar sel kemeldiil e rongesii, ngar er ngii sei kid el pressure me ak, you know, ak medengei a komeng ak mla nguu a kmal klou el taem el mesaod er tiang, engdi I think ng mera el kired el go back el mo er sel tekoi el ulsaod er ngii a Senator Inabo el se, we really need to go back to our sel mera el purpose er tia el siukang er kid, e kede ua bla de westernize er ngii. Me ng kede mla mo ultuil er a kall er a ngodech el beluu, el ua bo domdedaes, me dedaes er tia el omengetmokl er a kall, kede di order er ngii er a restaurant, ng kings ngker, me te di deliver a 100, e pay, e hopefully ke mo ungil a mechesang, and you're gonna make money, most of the time, ke make money. Lsekum ke buch el sechal. Yes. Tia a fact. Ng di sel kuk other side er tirka el omdaud, tirka dirrek el kmal kurusi, and hopefully tia el circle e ke kuk mo ungil er a uriul, ng di, you know, ng ta er a challenge el kumerang el uasei ng society er kid a mera el face er ngii me a uchul e ng ngar er ngii a outmigration. Aike bebil er a factor me a uchul e ng ngar er ngii a outmigration er kid, me ng challenge er kid el omes el uasei mekerang e de kedmeklii a beluu er a Belau me a younger generation a diak di lorael. Le at the end of the day, kede mengetmokl er tia el beluu el kirir a rua techang. Tia di bo el mo er a re foreigners, le younger generation a mla merael, e a remeklou el chad a mla mo smecher. Who's left? Who's left? Ng kired el orreked er tir a beluu er a Belau me ng sebeched el mengetmokl er tia el beluu el kirir me a rengeleked el mera el mei. Me, you know, I'm sorry, ak kmal mla nguu a kemanget el taem el mesaod er tiang, e di two quick points I wanted to make er a uchei er a kurael, Senator Inabo a kora mla mention a ureor er a committee er ngii, me ak a kora di brief er kid er a ureor el ngar er a chelsel a committee er kid er a kuk banking and insurance. Ng ngar er ngii a two el bill el ua el bla bo lemerek e ng mo merek er a second reading. E medechel er a third reading, ng ngar er ngii a rebebil er a senators el kot el mo provide a amendment, e ng mo buil el kungiil, me a hopefully ak mo ngmai aike el amendment very soon, me ng kuk tuobed el mo er a House of Delegates me te kuk omes. E ng ngar er ngii a chimo er a beches el bill el dirk ngiluu a committee er a, tia er a December. It's an innovative way to possibly bring more money in, el mo er a chelsel a economy er a beluu er a Belau. Ng type er a banking el mo target er tirke el kmal betok a ududir el chad er a lengar er a iklel Belau, me te ngmai a ududir el me locha er a state-owned bank, not NDBP, ng di ng ua el beches el bank el olab aika el udoud, And then we can pay them interest, ng di ikel derengel a possibly ng sebeched el olab el reinvest er a chelsel a beluu er a Belau. Me ng it's a complicated issue, me a ikel kuk relevant el entity me a rechad er a government a babier a mla meluches el mo er tir, and then we need to figure out a way, different ways el grow er a economy, tia kuk possibly ng one er a teletael el sebeched el omes er ngii. And I know ke mla mo betok el mo saod er ngii, sel chimong a mla er ngii a babilngek er a November, I think it was, actually, mle start er a October, el me November, December. Tia tekoi er a ikel mera el chisel commemorative coins, me ng kora di mle soak el kora di brief er kid el uasei ng kirel ker. Ak ngilai a bebil er a information el kirel, me a uchul sel correspondence a mle start. Me ng a committee er kid er a banking insurance a miluches el mo er a Minister of Finance, miluches el mo er a NDBP, el try el gather a information el kirel a ikal coins. Me ng a committee a ngilai a rokui el information el sel kuk lemai er sel taem, ng di ng ua bla bo lak el ngar er a chimal a committee er a banking insurance er chelechang, e ng we can only do so much in terms of investigation. Mle President er a Senate a mle assign er ngii el mo er a committee er a Floor Leader Senator Mariur, which is JGA, Judiciary and Governmental Affairs. And I've heard them mla forward er sel file me a ikel kuk findings er a committee er a banking and insurance el mo er a office er a special prosecutor for further investigation, el uasei se ng a kirel ker. E kid a kora di update er kid er a kuk committee er kid er a banking and insurance. Me ng mesaul er a techall e Sado e ngak a kmal ngelakl a temek e komeng er tirka el bebil er a senators. 20 minutes. Okay, Mister Tellames, me ng mla mo temek e ak kmal mla cross out aika el rokui el ngar er a notebook er ngak le te dimlak a ber el rokui. Ak di soak el lmuut el oureng a sulem e Mister Tellames, me a Greg me a Janice er a techall el mlo sebecham el mei er chelecha el tutau, e dirrek el mo shout out el mo er a rebulis me a renurse me a tirke el ngar er a airport me a tirke el cashiers er a Surangel el mle open er a both Christmas and New Year. E soak el uasei Happy New Year! E mo er a Belau, e a ldu me a kumarmar a urered a shout out el mo er a Beliliou me a Ngerbeched, Red. E ngii a three points that I want to make this morning, e kmal di kaisisiu me aike el mla medung. A kot e, for this new year, e de lmuut el smisichii a klaumerang er kid er a Rubak el Dios. E dolengit er ngii me le bo lsebechel el soiseb er a chelsel aike el chelebangeled el kmal meringel er kid. Tia el tekoi er a drugs a kmal mla tomelterir a rengeleked er a rechad er a Belau. Dirrek el diak a rehab, ng kired el mo oureor el sikii a rehabilitation center le ng ak mla melekoi el lmuut el dulii. Ng diak el solution el mo oltuu er tir er a blil a kelebus le ng kede ngar er sel 20 el rak el tobed e ng dirkak el improve a klengar er tir. E kid a kmal di tang orungel a chad er a Belau me ng kirel mekreos er a rengud er a each life el ngalek er a Belau el ngar er a, el dosiseb er a kelebus le ngii el ngar er ngii a addiction er ngii el mo er a crystal methamphetamine. Ak mlo er a misang er a kot el sils. Mirruul er a misang a Padre Ruaski, me ng ungil a homily er ngii, aika kid a ikel dilung el kmal kora mle rutii a renguk me ak kora melatk el uasei bo lsebeched el oba sei kid el reng er chelecha el 2020. Ng dilu el uasei ng di kau a medengelii a reng er kau. E ng di kau me a Dios a chedecheduch el kirel a reng er kau. Aika kulekoi el ng choice. Ng choice a, ng kirem el choose er a Dios el mei er a klengar er kau. You choose er a Dios el mei osebelem, you choose to follow Jesus. E a ldu me ak mengedecheduch er tia el uaisei a, me aike el bla ledu Senator Arnabo, it's election year. Me kemam a kmal ousbech a ngeseu. Di ngak a olengit me msengkio er a rechad el mo oumera er tir. Choose er ngike el chad el kau a oumerang, believe will make a difference er a klengar er kid a rechad er a Belau. Sel, me sei kid a ua el kora kot el point er ngak. Bo dultuil er a Rubak el Dios e ak mera el oureng a sulel a President er a Republic el mla tutkii a January 9 el mo National Day of Prayer. Bo lsebeched el mo olterekokl er kid er a Rubak el Dios er chelecha el 2020 el uasei bo msiseb er a klengar er kemam e mngesukemam er aika el chelbengelam el chad er Belau el kmal kired el multui er ngii. A mo me ng number two point er ngak el mla medung er a rebek el chad el rokui a family. E ak, family a first form of government. Sei a kot el teletael er a government el nguu a tia kid. A health, education, me a welfare er a each and every one of us a mekedmokl er a chelsel a family. Sei a kot el dengar er ngii e mo er ngii a education, e mo er ngii a health. Imagine yourself as a baby and growing up. Sei kid, sel ua ia ngii a basic social unit er a society er kid. Sei el ua el kot el kired el ultuil er ngii e ng smisichii a kid a rechad er Belau. Le ng stronger families means a stronger society. Me ng soak el mo dulii tia kid. A family er kid a kired el kudmokl el ngar er ngii a chedam me a chedil me a rengalek. E le ng, yes, ng ngar er ngii a re single parents el kmal successful. E ng ngar er ngii a reteru el parents el kuk mekngit, you know, they're not good. Di generally, if you look through our history, a ulekeroul er a chelsel a delengchokl el ngar er ngii a chedam me a chedil, sei kid a mekurulii a ngalek el mo mesisiich el chad er a buai, chad er a beluu, chad er a buai. El sebechel el dultuil er sei kid el family unit. E a tia kid a mo lead me to my third point. Le a Aristotle el ta er a philosopher a mla meluches el uasei, a family is nature's established association el supply a ikel ulsbechir a rechad er a bek el sils. So, ka el family er kid a chad er a Belau, you think back, e ng tia kid el olab odoim el mo er a blil ochedam, me a ongraol a kuk mermang. So, tia kid el mle extended family er kid, me a blil ochedak a kuk mo ongraol el mei, e ng ka kid el, e a ochedam a kuk mlo er a chei me ng kmal mei, and then you turn around and you connect, you know, el merous er ngii el uaisei kid, ia. Me ng sei a ngoikak el mo er sel mo me ng number three el point er ngak. Ia, ulekum a president a ngka kid el mo ngii a press conference er ngii me a mo declare el uasei ngera kuk kora bo dodai er kid el rak, ng di ngak a melatk el uasei a chelecha el 2020 a kmal ungil year er a cultural revival. Cultural revival, le tia kid a ika kid el Oceans 2020 el mera el mei. Kid a mla nguu a bul el nguu el mechisir er a beluulechad. Se tia el siukang er kemam er a bul. A Bola, Orak, me a Chegovachi a dirk mla er tiang el milsaod er a le ng Executive Director Palau Conservation Society. Aika el mesei, aika kid a stop a run off, me ng diak el bo er a daob. Me kid a di mla irechar er a eru el telael e kid a mle uchei er a Jesucristo er a Belau er kid a kmal chuodel civilization. A ngar er ngii aika kid el teleteled er a klebelau me a klechibelau el ngii a sebechel el ngosukid er aika el klengar er kid. Me ulekum e ng sebeched el mo oltaut aike el diak di ngar er a environment, most of those environment. Bo dosiik aike el kuk teletael er a klengar er kid a rechad er a Belau el sobecheklid er aika kid el kuk kemeldiled. Me sei kid a locha bai ungil el kora mo omes er ngii el uasei ngera aike el kuk teletael er a klebelau er kid el sebechel el kuk sobecheklid er a chelsel aika el delengchekled. Aika el delengchekled a rechad er a Belau el ngii a mo ngosukid er tia kid el tekoi er a cultural revival. Le ng meremang a Oceans 2020 e kid a ledu me a de mla nguu a osengir a rechad er a beluulechad el me er a Belau e mla mo omerael el chisel e, and yeah, January 1, 2020, mla mo in effect a Palau National Marine Sanctuary. A sei kid el bul, me aika kid el tekoi er a klebelau er kid me ng locha ungil deluut el nguu sei kid el klebelau er kid el nguu el mo uai a dodai er ngii er chelecha el rak, e bo lsebeched el mes el uasei, mekera deluut el mo er a sel klengar er kid er a ngar er a mong. Finally, ak mo end el oba tia kid. You know, ngar er ngii a de mera el ngeltengat a redirk kiei a rechad er a blid. Ua ikel dilung a Ngirchebang me ng dirk ngeltengat el kiei a demal me a delal. Ngak a dirk kiei a delak e dirk el mo okai er kid er chelecha el rak. Ak mera el kmeed a renguk el sebechek el take care er ngii. When we were growing up, e kemam a picnic er a bek el Sunday, ak mla mo betok el kuchais er ngii, aki kmal dmeu a rengmam el Sunday is family day. Di mo er a misang me a church e mei, e okor e mo picnic. E sei kid el taem e ngii a ungil el kall a malk el rechad el rokui a di milengai a ngikel. Me se rellii a malk e dua se, wow, this is a special day, a de menga a malk. E okor e ngii a meduch el bake, a delak el ng silubii er a mle biskor el mle ngelekel a auntie er ngak er a Dilubech er a Bel, ngklel a Joanne Penskover at that time. Me ngka a meduch el bake. Me aki milenga chocolate cake er sei kid el time growing up in the 70s. Chocolate cake me a malk. Bek el Sunday. Sei ki mong e a demak obebiru me a friends er ngii, e ngii a mechesang er kemam, me a neighbors er kemam a mle ki ulu pick up. E sel ki bo mreng, mesilek e, you know, getting us ready le ng diak a redil er a Huiriping er sel taem. Mle meringel a urerel. So now that I get to take care of her, e ak kmal el mo lotkak a sel lsekum ng mechas a Sunday, el ko a mesaik a renguk, e soak el ngar er a blai e internet, or read, or do something, el kuk ngak e ng kora relaxing, e ak kmal mo lotkii sei kid el time growing up. E a demak me a delak a spend er sel Sunday with us. Me aika kulekoi el lsekum kom ua ngak me a Ngirchebangel me a Chekitael e ng dirk kiamam er ngii, me a Senator Inabo e ng dirk kiamam er ngii. E de dirrek el bo dokiu sei kid el tekinged a rechad er a Belau. E dongull er a demad me a delad e dongedmokl er tir. Le ng tia dodengei a ngar er a Biblia. A lsekum ke mengedmokl er a delad me a demam e ke mo ngeltengat er a klengar er kau. Me chelecha el rak er a 2020 e de dirrek el mo doubletikerreng er a family er kid el kmal di uaisei el lulekoi er ngii a Senator Chin er a lomuchel, open family togetherness. It's not the money. Mera el diak el udoud. And I think I can say that for most er kemam el ngar er a Olbiil er a Kelulau el uasei, it's not the money el uchul e ki dengchokl e serve, ng sel reng el soad el make a difference e mengedmokl e melatk el uasei a rengelekel Belau bo lultelkib el ungil a klengar er tir er tia el ngar er ngii er chelecha el taem. Me ak mo end er sei kid e kmo Happy New Year el dirrek, Dios bo lobengkemiu e mesulang er a techall e kede bo er a Senator Akitaya. Ng kmal dikea taem e Mister Tellames, ng berei e di ktelii a di chimo el tekoi el sel ki bla mtouch er ngii er a betok er kemam el dengchokl. A kot e, ng diak a kot e di address er a obekuk er a Senator Chin. Ng soal obekid el mo er a Sina, me ngak a kuk soak el remain el ngar er a Taiwan. Le kumerang er a democratic government. Ng di sel delongelel a Akitaya me a Chin a diak el sebechel el mo melemesimer a ngii di el ngerang. Sei a klebekelel tia el klebelau er kid. Me ng soak el di mention er sei for the record. Ongerung e a dorrenges a cheldecheduch ng kede di touch er a economy. E ng betok a chelebengeled el diak el sebeched el kudmokl el mo er a 100 el basent. Me ng mla mention er ngii a chetengakl el Whipps, e sel tekoi er a bank a dirrek el bla ta el de touch er ngii er tia el radio. E ak kmal oumerang er ngii, Mister Tellames, el ng dirrek el kongei er a Senator Whipps. Sei kid el tekoi er a banking el mo attract er a remerau el me ududir er tiang for security. A kumes er ngii ng kmal sebechel resolve a bebil er aika kid el issues el chelebengelel a beluu er a Belau. Me ng a committee er ngii a meringel el oureor el kirel, ng hopefully ng sebeched el mo ungil, smol subii, e smodii me ng mo bleketakl er a beluu, me ng diak de attract a mekngit el ues el mer kid. Le ng sebeched el nguu el tuchakl el nguu el mo mekngit el tekoi. Ng sebechel ngar er ngii a rebebil el ngar er a chelsel a government el nguu el mo mekngit el tekoi. Me ng kede mo bai mo sebechel el uchul e kede suburer. Me ng careful a Senator Whipps el omecheliu er ngii, omeob er ngii, ngii me a government, e kede osiik a cheldechulel e ng mo tekoi. Le kuk menguiu er a internet er a last week e sado e ng a uldik el ngar er ngii er a Hong Kong, el sel start er tia el protest er a summer el me chelechang. E ng mla move a $4 billion er a ududir a rechad el ngar er a Hong Kong, el mla move el mo er a Singapore. Me kede di omdasu e ulekum kede mo bebil er aike kid el udoud, el ngar er ngii a ududir a rechad el osiik a rechad el own aika el klalo, a osiik a lebo er ngii. E diak er tia el area er kid me ng kmal omdasu el kmo sei a debekdebechii el CCE, e ng sebechel el ngosuir a Belau er a future. Happy New Year me a rebek el chad. Okay. Me a ungil tutau er a Ebang el kabom. Ng diak, tia kid a. Oh, ngar er ngii a last er a Senator Chin el kuk mengesimer. Ng diak, tia kid a kmal dirk, ng diak la, eim el bung, kede start el kid el late, ng diak. Sadoi, ngar er ngii a te melekoi a challenge me a ngerang, e ng di tia kid a kumdasu e ng challenge el mo er a rechad er a Belau. Ak mo lotkii a ta er a kmal bla er chisel President Kennedy. Er a tekingel er a inauguration er ngii, e ng dilu el uasei, ask not what you can do, ask not what your country can do for you, but ask what you can do for your country. Ak melekoi er tia, Sadoi, el ng a Belau a mo diak el sebechel el otekii er a bebil er a tekoi. And one of them is education. Me ng challenge er ngak e, Sadoi, el mo er a rebek el chad er a Belau. Le sel domes er a rechad er aika el ureor er a beluu er a Belau el rokui, te di tirke el chad a nguu el beluu a ngar er ngii. Ak mereng a sulel a Senator Akitaya, a ngelekel a ngar er a engineer, ngar er a engineering school. Senator Inabo, a ngelekel a dirrek el mo er a medical school. Senator Ngirebang, a ngelekel a dirrek el mo er a engineering school. E kid a dirrek el ngesonges er a educators, teachers, kede ngesonges er a lawyers, kede ngesonges er a mechanic, kede ngesonges er a carpenters, ngesonges er a plumbers, electrician, heavy equipment operators. Even a fishing industry is a dying art er a beluu er a Belau. Me ak kmal oureng, olengit er a rechad er a Belau el rokui. Bo el push er a rengelekir, e kabelment a mo diak el sebechel el rullii tiang. We need family to push their kids in the right direction. Me aika kid el tekoi el bla, aika kid el bebil er a ureor el kutmeklii er a beluu er a Belau. Sei kid a kumdasu e Sadoi, ng challenge el mo er a rechad er a Belau el rokui. Le ng diak el sebeched el di dengchokl e aika el ureor er a, even fishing. A rechad a ngodech el beluu a mei. We can do it. Ng di it takes a family sel ko er ngii a tirka el bek el chad, el bek el senators me a tang a mla. We need family to steer them in the right direction. Me sei kid a kuk di challenge er ngak er a bek el chad, e Sadoi, kmal mesaul er a techall, ak ngiluu a eru el bung e Ngirebang me chelechang te mei me kom mesulang. Ia, kmal di ungil besul e Sadoi, e ng locha mo temed el mesumechel e ng ngar er ngii a appointment er kau er a 10 o'clock er a Meyuns, e ng dirrek el soad el nguu a temel a president, e ng di mla sitting er a uchei el kirel a press conference er ngii el klou a ultutelel. E Happy New Year el mo er a president me a rechedal. Sadoi, e kede mla er a ulebongel e dirrek el di kmeed er a ulebongel er a temam. Me ak di soak el dulii el uasei about one year from today, e kemam a locha dikea el sebecham el omtechei er kemiu. Le by contract, e sei a end er a employment er kemam. E of course, ng ngar er ngii a rebebil el mla mention el uasei ng ngar er ngii a bo longetmokl er ngii el kirel el remain employed as your senator or possibly vice president or something else. Me ak kora di soak el nguu tia el techall e oureng er a Happy New Year me a beches el rak el mo er kemiu. E ng diak loko el kuk mes er kemam er a kmo ngke er a ki dirk on contract el omtechei er kemiu. E de kasoes er a kmo ngke er, e mo mekedong, e kuk de ko medachedacheduch, me a lechub e ng text message er kemam er a Facebook el uasei, "Hey, what's going on with this?" Or ng kiriu el oureor el kirel a ngerang. Aike ki mo ousbech, aki mera el ousbech, le ng a laki modengelii a soal a beluu. E ng dirrek el meringel er kemam a kudmeklii er a chelsel a Olbiil er a Kelulau me aki kmal dirk ousbech a ngeso. Ng di aki mues a rokui el kirel kedmekill. Me aki kmal ousbech er kemiu el kuk message er kemam, me ng call er kemam. E aki kmal oureng a suliu er a kmal ungil rak er a, me a support er kemiu er a chelsel aika el mla mo merek el edei el rak, tokubets a 2019. E kid a mla chelebangel er a 2020. Kuk, it's a new year. E dobes a ikel ua kuk te tilemall er a ikal mlo merek. E bai domes el uasei ngera ikel kuk dimlak dekedmokl, e sebeched el mengedmokl el kirel a 2020, le ng mla mo merek. Ng mla mo merek. E kede kaingeseu er a lekaituet er a uldasu er a ikel kuk chelebangeled er a ikal mera el mei, el chelecha el mera el mei el rak, e kom kmal mesaul er a techall, e Sadoi, e kmal Happy New Year, e Merry Christmas el mo er a kemiu el rokui el orrenges er a chelsel me a iklel a beluu er a Belau. Kom kmal mesaul.